Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, yafqahu qawli, yafqahu qawli, amma ba'du. Para alim, para ulama, para kiyaè, para ghuru, para kasembhâ'ân. Wa nakhussu bidzikri salèrana sè molja Kiai Haji Fathullah Zaini, salèrana sè molja Kiai Zuhdi, salèrana sè molja Kiai Muhammad Ishak, jhughân dâ' ka sadhâjâ alè'-alè' bhâdhân kaulâ sè dhâri Pondok Pesantren At-Ta'awun, di antaraèpon Kè Syafiq, Kè Ismail, Kè Livi, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân dâ' ka salèrana sè molja Kiai Haji Abdurrahman, jhughân kiyaè-kiyaè sè laèn sè saporana ta' bisa abdhina cabisaghi asma aghung tong-settongnga, namong ta' ngorangè rassa ta'zim abdhina dâ' ka beliau sadhâjâ. Jam'iyatul Hadrah Al-Banjari sareng sadhâjâ jamaah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bapak Kepala Dhisa Ngin-Bungin sareng sadhâjâ parangkatèpon sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Shahibus sa'adah was surur, yang berbahagia, salèrana sè molja Tarètan Toipul sareng Siti Hawani. Jhughân kong-langkong sè seppo, salèrana sè molja Bapa' Ahmadu sareng Bapa' Atmawi sakaluwarga è ka'dinto sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sadhâjâ para rabu, bhâlâ tangghâ tamu undangan sè sami-sami rabu sa'at samangkèn sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Samoghâ'â bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kacatheddhâ mènangka kabulâ sè èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Neng è bâjâ samangkèn bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ èkarssanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa areng-sareng rabu dâ' ka tempat ka'dinto, ngèstowaghi dâ' ka undangan towan roma sakaluwarga. Samoghâ'â bhâdhân kaulâ rabu dâ' ka tempat ka'dinto ta' palèman kecuali sadhâjâ dhusa-dhusa èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor sadhâjâ hajat-hajat ètekkanè samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat sareng salam samoghâ teptep ècabissaghiyâ dâ' ka ajunan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Tarètan Toipul sareng Siti Hawani, jhughân sè seppo Bapa' Ahmadu sareng Bapa' Atmawi sakaluwarga. Ngatorè longghu bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, cè' terrona ngemmèsa tor ngamponga du'a barokah. Karna alhamdulillah, neng è tengnga-tengnga kaluwarga ka'dinto ampon kaparèngan nè'mat sè langkong aghung dhâri Allah, aropa pottra lakè' partama dhâri pasangan Tarètan Toipul sareng Siti Hawani sè èparèngè nyama Izzat Kamal. Samoghâ'â barokana du'a ajunan sadhâjâ, ananda izzat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èangkat dârâjhâddhâ dhâddhi na'-kana' lakè' sè soleh, to'at dâ' ka Allah bân Rasulullah, ngabhâktè dâ' ka ghuru sareng orèng seppo duwâ'na, kong-langkong bisa nèra'è dâ' ka aghâma bân bhângsana. Amin, Allahumma amin. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng onèng dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Al-Ayah. Dhâbuèpon Allah, "Sèngko' makalowar bâ'na kabbhi dâri rahèmma èbhuna bâ'na dâlem kabâdâ'ân ta' andi' pangaonèngan sama sakalè." Dhâddhi artèna, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, izzat ka'dinto jhughân bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ lahir dâ' ka dhunnya dhimèn ka'dinto ta' andi' pangaonèngan sama sakalè. Ta' andi' èlmo sama sakalè. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, karna bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ta' andi' èlmo, maka sareng Allah lèbât lèsanèpon Kanjeng Ghustè èwâjibhâghi kaangghuy nyarè èlmo. Mangkana bâdâ dhâbu nyebbhuttaghi, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Dhâddhi, nyarè èlmo ka'dinto hokomma wâjib. Karna mon pas abâ' ta' nyarè èlmo otabâ ta' ngajhi, sementara abâ' lahir dâlem kabâdâ'ân ta' andi' èlmo, saèngghâna pas ajhâlânè odi' neng è dhunnya, kanya'-bânnya'na ta' adhâsar èlmo. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, manabi bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ odi' neng è dhunnya sè la pon jellas abâ' nèka mola dâri ghi' kènè' ta' andi' èlmo, terros ajhâlânè odi' jhughân ta' kalabân èlmo, maka dhâbuna ulama, "Man amila bi ghairi ilmin kana ma yufsiduhu aktsara mimma yuslihuhu." Artèna, sapa orèng sè ngalakonè amal kalakowan neng è dhunnya, tapè ta' ngangghuy èlmo, maka antara bhendher bân lopoddhâ ka'dinto abânnya'an lopoddhâ. Antara bhendher bân kalèrona ka'dinto jellas abânnya'an kalèrona. Aponapa? Karna ajhâlânnaghi odi' ta' adhâsar èlmo. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sala sèttong conto bisaos. Anèka sè adhât terjadi, dân kaulâ ghi' kana' lambâ', ghi' kana'. Korang parèksa ka'dinto èlmo dâri ka'dimma. Manabi bâdâ na'-kana' cekko'en, cekko'en ka'dissa'. Ka'dinto orèng ngoca', "Jârèya rajâ'â la." Dhâddhi artèna sè adhâddhiyâghi ana' rajâ, mon noro' dâ' ka èlmo nèka, ka'dinto cekko'en. Orèng semakin sering cekko'en, maka semakin lanjhâng orèng ghâpanèka. Noro' èlmo nèka jhâ' mola. Berarti orèng-orèng sè penthèt ghârowa ta' pernah cekko'en sakalè rassana. Anèka noro' èlmo. Korang parèksa jhâ' dâri ka'dimma. Nèka kaulâ ghi' kènè', bân samangkèn kaulâ ghi' buru-buruwân nèka ghi' ngèdhing ka èlmo nèka jhâ' mola. Bilâ bâdâ na'-kana' cekko'en kassa', oh, jârèya rajâ'â la. Dhâddhi, anèka mon èkèr-pèkkèr bân ètanya'aghi, bhendherrâ sè adhâddhiyâghi rajâ nèka cekko'en, rassaèpon sanaossa dokter ta' kèra ngoca' manabi ghâpanèka, bhunten. Anèka kan artèna antara bhârâng bhendher bân lopoddhâ abânnya'an kalèrona. Arapa? Èngghi ta' adhâsar èlmo polana. Adhâsar ca'na ka ca'na. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, polè di antara ka'dinto nya'-bânnya'na terjadi di masyarakat. Bilâ ampon bâdâ bâbinè' paraban ka'dinto pas amassa' accèn ghâllu, ka'dinto ngoca' pas, "Jârèya terro alakèya nyamana." Dhâddhi, mon bâdâ bâbinè' paraban ka'dinto massa' accèn, terro alakèya ca'èpon. Ca'èpon rèng lambâ'. Kèng mon ètanya'aghi, mon bâbinè' andi' lakè, mon massa' accèn bârâmma kèra-kèra? Terro alakèya polè maksudnya. Dhâddhi, hal-hal kadhi ka'dinto bâdâ neng masyarakat. Dhâddhi, mon tanya'aghi sombherra, "Dâri dimma bâ'na?" "Iyâ, moy lambâ' la bâ'na." Tadâ' sombher sè koko maksudnya. Saèngghâna èngghi bânnya'an kalèrona. Orèng bilâ aoro' dhâng-kadhâng. Ghulâ ghi' enga' ka samangkèn. Mamana ècetthot, pas ta' amonyè, yâ, cerrè' arèya. Mon amonyè kato, wah, arèya lèndhâ. Dhâddhi lèndhâ bân cerrè' nèka bârâmma ca'na monyèna tanang. Mon amonyè, nèka ta' aberri' pèssè, kor mon amonyè tanang, yâ, lèndhâ. Lèndhâ amonyè. Allah. Lah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ka'dinto neng è urusan-urusan sè terjadi neng è masyarakat, èngghi bilâ pon ta' adhâsar kalabân èlmo, akhèrra kadhi ka'dinto. Bâdâ polè ka'dinto, bân serrèng dhân kaulâ madâpa' ka'dinto. Manabi orèng ompamana ghighina cotthak ka'dinto. Ka'dinto biyasana langsung ngoca', "Dhuliyân jârèya pèngghâllaghi ka attas ghentèng. Mènta ghighi apa, bân?" Dhâddhi èstona nèka mènta ghighina pa' bhâi, pagghun ta' kèra tekka hajhât, bhunten. Ompamana misalkan bâgiyân adâ' nèka kan ghighi nè'-kènè' sè mola. Pas èpèngghâllaghi ka attas ghentèng, mènta ghighi kapak, ta' kèra ghighi kapak, bhunten. Pagghun ghighi kapak neng budi nè. Kèng ta' onèng jâ' dhâri kamma. Ca'èpon manabi nyokor obu', mon terro cellengnga bân cellebbhâ ka'dinto, sabâ' ka pacerrèn. Mon pon orèng seppo, obu'na obân kassa'. Sabâ' ka pacerrèn, dhâddhi celleng kèra-kèra. Dhâddhi artèna bânnya' hal-hal sè èstona neng è dâlem masyarakat ka'dinto tadâ' sombherra. Sakèng mon ètanya'aghi dâ' ka urusan èlmo, bâdâ'â dhâbu dhâri Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng ghighina cotthot, otabâ orèng marè acokor, èbuwângnga kamma, bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi. Ka'dinto sè ariwayattaghi Sayyidatina Aisyah, dhâbuna Sayyidatina Aisyah, Kanjeng Nabi makon mon bâdâ pètto' bhârâng ka'dinto ampon apèsa dhâri manossa, maka pètto' bhârâng ghâpanèka sunnah kaangghuy èbhendhem dâ' ka dâlem tana. Ponapa'an? Sèttong. Èsebbhuttaghi ghi' ka'dinto asy-sya'ru. Pertama, obu'. Dhâddhi, manabi orèng lastarè acokor, bilâ pon marè acokor, mon noro' èlmo sè Kanjeng Nabi, ka'dinto èngallaghi tana pas bhendhem ka dâlem. Bhunten bânnè sabâ' ka pacerrèn, bhunten. Bhendhem ka dâlem. Ka'dinto sè pertama. Sè nomer dua, wadh-dhafru, otabâ wadh-dhufru, koko. Orèng bilâ ampon lastarè ngèthok koko ka'dissa'. Ka'dinto sonnat èngallaghi tana pas bhendhem ka dâlem. Sè saterrossèpon, sè nomer tello' èngghi ka'dinto wad-damu, dârâ. Dârâ, misalkan bâdâ orèng tombu budun, pas marè ghâpanèka, kalowar sèghi, ka'dinto sonnat èngallaghi tana, bhendhem ka dâlem. Candhuk, misalkan bâdâ orèng acandhuk, dârâna pamaso' ka dâlem tana. Ka'dinto sunnah hokomma. Saterrossèpon para ajunan sè, wal haidatu, orèng binè'. Orèng binè' nèka kalowar dârâ, dârâ haid. Ka'dinto jhughân sunnah pamaso' ka dâlem tana. Saterrossèpon was-sinnu, bân ghighi. Nah, nèka ghighi nèka. Dhâddhi, mon noro' èlmona sè Kanjeng Nabi, mon bâdâ ghighi cotthak, bhunten bânnè ka attas ghentèng, bhunten. Tapè èngallaghi tana, pas pamaso' ka dâlem. Bhunten rassana sobung mènta ghighi susu, ghighi kapak sobung. Ta' mangghi dhân kaulâ. Kèng pon panjhennengngan manabi ngèrèngnga, èngghi nyo'ona, "Ghustè, parèngè ghighi sè barokah." Insyaallah pon cokop ka'dinto pon. Bhunten ta' osa mènta susu-susu, macem-macem, bhunten. Saterrossèpon para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, wal alaqatu, èngghi ka'dinto, dhâghing. Alaqah nèka misalkan bâdâ orèng bâji' kalabhuwân ka'dissa'. Ollè saponapa sabulân pas lahir cè' mola'a, maka ka'dinto sonnat jhughân pamaso' ka dâlem tana. Pas sè terakhir ka'dinto, wal masyimatu, èngghi ka'dinto tamonè. Dhâddhi, bâdâ sabâgiyân kayakinan orèng nèka mon tamonè, èsabâ' ka bhuju' tamonè ka'dissa' nè, bâtowan ka'dissa', èghântong ka'dissa'. Ta' onèng cè' dhâri ka'dimma, wallahu a'lam. Sampè' ka samangkèn paghi' bâdâ nyamana bhuju' tamonè. Tapè mon sè dhâri Kanjeng Nabi, bhunten, tamonè ka'dinto èbhendhem. Èbhendhem ka dâlem tana. Dhâddhi, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ka'dinto sadhâjâ sunnah lalampan dhâri Kanjeng Nabi. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ka'dinto sadhâjâna adhâsar èlmo. Nah, bâdâ dhâng-kadhâng manabi ta' adhâsar èlmo nèka dhâng-kadhâng nèka. Karena coma dhâri èlmo ca'na ka ca'na. Ka'dinto dhâng-kadhâng ghâmpang nyala'aghi orèng. Orèng ka'dinto èpaposang. È kamma ropana. Nèka terjadi neng è compo'. Dhân kaulâ pernah carèta. Dhân kaulâ èpakon ngonjhâng Habib Abdul Qadir Ba'abud dhâri Probolinggo. Sè ngonjhâng daerah pasèsèr neng è compo' ka'dissa'. Ampon saamponna ditentukan waktunya bân Habib Abdul Qadir Ba'abud, Lastarè ampon. Akhèrra karna andi' pottra lakè' sè akika'a ghâpanèka, akhèrra mellè embi'. Lagghu' acara pokol 1, embi' ampon ranta kanto ampon. Èsabâ' neng è tanèyanna. Embi'na duwâ'ân. Ana'na lalakè'. Para junandhâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, è bâkto towan roma nèka makanè embi', makanè embi'na, bâdâ kèyaji lèbât. Kèyaji kona jhâ' mola. Pas ngoca' ka ghâpanèka, "Jârèya bâ'na embi' sè kakè ka'ai?" "Èngghi." "Parobâ." "Bâbinè'." "Bâ, ta' ollè, ma' bâdâ kakè bâbinè'." Dhâddhi, akèka embi' bâbinè' ta' ollè, jhâ' mon. Bâ, kèya, "Oh, ongghuwân, Kè?" "Bâ, ta' ollè, bâdâ ma' jhâ' na'-ana' lalakè' bâ'na. Pas embi'na ongghu embi' bâbinè'." Akhèrra karna pon padâ ta' onènga, akhèrra èghibâ polè embi' sè duwâ'ân ghâpanèka, èmo'aghi dhung-odhung. Èghibâ ka bângkal, kan. Ampon pal-tapèlpal, kan, to, tako' ta' kacapo' dâ' ka pasar, bâkto. Dâpa' ka bângkal èngghi sè la pon ollè embi' akènè'an, pas majâr polè nyoso' polè. Nah, para junandhâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pertanyaanna samangkèn. Ponapa lerres adhâsar èlmo mon andi' ana' lalakè' ka'dinto ta' kèngèng èparèngè kèka ènyambelliyaghi embi' bâbinè'? Maka èto èjâwâb, ka'dinto Kanjeng Nabi sè parèng onèng. Lambâ' è dâlem riwayat bâdâ sèttong orèng binè', sahabat, sahabat binè', asmana Ummi Kurz otabâ Ummu Kurz. Nah, Ummu Kurz nèka sèttong bâkto acabis ka Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi, abdhina alhamdulillah ghâdhuwân ana'. Kadhi ponapa carana nyalameddhi?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Anil ghulami syatani wa anil jariyati syatun." Iyâ, bâ'na mon ana'na lakè', sonnat ngangghuy embi' duwâ'ân. Mon bâ'na andi' ana' binè', maka sonnat nyambelli embi' sèttong. Nah, ka'dinto ghi' mator polè, embi'na parobâ Kanjeng Nabi. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa la yadurrukum dzukranan kunna am inatsan." Enjâ' ta' arapa padâ bhâi, embi' lakè' ollè, embi' binè' ollè. Teppa' kèyaji kanja, ta' ngollèyaghi la sè pas. Akhèrra tong-tapentong ka'dinto, pas akhèrra. Dhâddhi, ka'dinto kan adhâsar, parlo adhâsar èlmo sadhâjâ. Kaulâ sè palèng, napa, kasamangkèn nèka, èngghi bâk semmo dhâddhi kennangan ka bhâdhân kaulâ. Bâdâ sèttong orèng, ghi' buruwân ka'dinto ngonjhâng dhân kaulâ, akèka'a ca'èpon. Èngghi, dhân kaulâ atanya, napa kaulâ kèra-kèra sè bahasa? Anu, Kè, dhân kaulâ pa'-rapa'na buru atokar moso mattowa. Bâ' napa ma' atokar? Atokar embi'. Kaulâ powana'an mellè embi' bâbinè' rajâ duwâ'ân. Pas bân mattowa ngoca', "Engko' mon ta' èobâ ka lakè', enjâ' ta' kèka'a engko'." Dhâddhi akhèrra atokar mattowa moso manto. Mas'alana urusanna ta' endâ' mon nyambelli embi' binè'. Padahal bhunten, ka'dinto manabi dhâri Kanjeng Nabi, panjhennengngan andi' ana' lakè' otabâ binè', embi' sè èsambelliyâ ampon èyatorè, lakè' èyatorè, binè' èyatorè. Kèng lakar, noro' dhâbuna Imam Nawawi, mon èbhândhing-bhândhing, coma abhâghusân sè lalakè'. Karna alasanna, manabi sè lakè' ka'dinto, ca'èpon dhâghingnga atyabu, lebbi nyaman. Sakèng embi' binè' ka'dinto artobu, lebbi alpo'. Dhâddhi artèna ka'dinto coma urusan kèngèngnga sami-sami kèngèng, kor poko'na embi'na jhâ' pakoros poko'na. Dhâddhi, para jhuwâl sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ka'dinto hal-hal sè terjadi neng masyarakat. Artèna ta' sakonè' terjadi kadhi ka'dinto. Bâdâ polè ka'dinto jhughân, ka'dinto sadhâjâna adhâsar èlmo ka'dinto. Bâdâ jhughân ka'dinto, masalah tuan rumah ta' neng ngampong adhâ'âr, ka'dinto bâdâ kadhi ka'dinto. Nah, ka'dinto parlo èjellassaghi sakonè' ka'dinto. Embi' ka'dinto sè èkakèka'a otabâ sè èkakorbhâna, ka'dinto bâdâ hokomma sè wajib, bâdâ hokomma sè sonnat. Manabi ampon maso' kèka wajib, buru bilâ pon wajib ghâpanèka, tuan rumah ka'dinto ta' kèngèng ngampong, mon ka'dinto tamaso' wajib. Mon tamaso' sonnat, bhunten, malah sonnat ngampong malahan. Di antara sè maso' wajib, mon ompamana di antarana mon ènadhâri, anadhâr. Misalkan ompamana dhâggi' tang ana' engko' ta' operasi, maka sèngko' akèka'a. Dhâddhi artèna akèkana ghâpanèka èdhâsarraghi ka nadhâr mon ta' operasi. Rèng nyamana ta' operasi ongghu, karena ampon ta' operasi, maka nadhâr ghâpanèka hokomma wajib akèka. Nah, neng è hal ka'dinto, maka ta' kèngèng towan roma ngampong, karena ampon dhâddhi kèka wajib. Manabi terro ngamponga, maka ka'dinto parlo ngobângè dhâghing laèn. Massa'ana jhâ' papolong bân sè ghellâ', palaèn jhâ' mola'a, kaangghuy mangghi'i tamoy. Ompama misalkan kèka wajib, tapè pas towan roma ka'dinto noro' ngampong, talacor ngampong, kadhi napa hokomma? Maka ka'dinto hokomma kodhu aghântè'è. Saponapa jhâ' mola'a sè èdhâ'âr, maka saka'dintoan ghântèna. Imam Nawawi adhâbu, ka'dinto bisa duwâ' mèlè. Pertama, ghântè'è dhâghingnga, misalkan sakilo, mellè dhâghing sakilo jhughân, otabâ ghântè'è pèssèna. Saponapa arghâna dhâghing sakilo, pèssèna ghâpanèka pas kasadhâka ka orèng fakir. Ka'dinto cara. Nah, manabi kèkana kèka sonnat, bhunten ta' anadhâr sama sakalè. Lakar, napa nyamana, mon orèng akèka ka'dinto lakar hokomma sonnat ngèkaè, maka bhunten. Ka'dinto towan roma kèngèng, bahkan sonnat kaangghuy ngampong dâ' ka dhâghing ghâpanèka. Coma kasonnadhânna ghâpanèka bâdâ dhâbu nyebbhuttaghi jhâ' sampè' sapertello'na dhâghing. Manabi dhâghingnga bâdâ 90 kilo, towan roma ta' ollè ngampong lebbi 30 kilo. Mon lebbi 30 kilo, bânnè akèka'a, apèsta'a nyamana ka'dinto. Dhâddhi, ka'dinto bâdâ atoranna sadhâjâ. Neng è dâlem aghâma bâdâ atoranna. Sakèng ghi' buruwân ka'dinto, Kèyaè Kè Toifur ka'dinto adhâbu, sopajâ lebbi ngastètè, mon urusan ghâpanèka, urusan kèka jhâ' pola sopajâ lebbi ngastètè, ka'dinto parlo kaangghuy èsebbhuttaghi. Misalkan bâdâ orèng atanya, "Ghânèka, ghâbây napa embi'na?" Palèng onèng, "Embi' kèka sonnat." Kaangghuy makoko jhâ' mola'a, jhâ' lakar kèka ghâpanèka kèka sonnat. Dhâddhi, coma nambâi sonnat ka'dinto. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè terakhir. Sè terakhir, ka'dinto jhughân hubunganna kalabân parlona orèng ngajhi, parlona orèng andi' èlmo. Sè terakhir ka'dinto, bhâdhân kaulâ serrèng madâpa', terutama neng è daerah ngèn-bungèn ka'dinto. Ka'dinto bâdâ orèng ahli ibadah nyamana Juraij, asmana Juraij. Ka'dinto bâdâ neng è dâlem hadis jhughân bâdâ carèta ka'dinto. Nah, Juraij ka'dinto sèttong bâkto amèt ka ebhuna kaangghuy nyèttongngaghi ibadah. Akhèrra ambu neng è attas ghunong, aghâbây ghâr-langghârân, tempatta ibadah, pas aibadah. Nah, lalakonna sabbhân arè ka'dinto bilâ sèyang apowasa, mon malem abhâjâng. Dhâddhi, è sella-sella sèyang apowasa ka'dinto ghi' pagghun abhâjâng sonnat. Juraij ka'dinto. Akhèrra èkoca' Juraij al-Abid, Juraij ahli ibadah. Ampon para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è sèttong bâkto ebhuna andi' parlo dâ' ka Juraij ana'na nèka. Saghârâ entar dâ' ka ana'na, sambi ngolok dâri lowar, "Juraij," ca'èpon sè ebhuna. Juraij mèreng, ngèdhing ebhuna adhikanan. Pas ngoca' dâlem atèna, "Ya Rabbi, ummi am sholati?" "Ghustè, ponapa abdhina ajâwâb adhikanna ebhu, ponapa pagghun rosaghiyâ solat abdhina?" Nah, ca'èpon sè ulama, sè nyaraè è dâlemmanna hadis ka'dinto nyebbhuttaghi di antarana, ka'dinto di antarana. Juraij ongghuna onèng, nerrossaghi bhâjâng ka'dinto jhughân bhâghus, ajâwâb dhikana ummi ka'dinto jhughân bhâghus. Coma Juraij è bâkto ghâpanèka bân Allah ta' èbukka', è ka'emma'an sè lebbi bhâghus. Akhèrra Juraij pagghun nganggep lebbi bhâghus pagghun abhâjâng sonnat. Akhèrra pagghun abhâjâng. Ummina sè adhikanan ta' èsapa, ta' èjâwâb sama sakalè. Ampon, abâli ummina polè. Dâteng polè kalagghuna, Juraij pagghun bâ'na sè bâri'. Juraij pagghun rossaghi bhâjâng sonnat, ummina sè adhikanan pagghun ta' èken-rèken. Akhèrra sampè' tello arè, ebhuna sè adhikanan, Juraij pagghun ta' nyaot, duka sè ebhu. Sampè' tanangnga ebhuna ka'dinto adu'a dâ' ka Allah èangkat, "Allahumma la tumithu hatta yanzura wujuhal mumisat." "Ghustè, jhâ' pamatèyaghi tang ana' mon ta' sampè' atemmo kalabân orèng binè' zina otabâ senno'." Nèka du'ana ebhuna. Dhâddhi, akhèrra para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Juraij ghâruwa ghi' pagghun aromasa abâ'na, adhâsar èlmona abâ'na, abhâghusân rossaghi solat sonnat. Ca'èpon sè abâ'na. Akhèrra ca'èpon nyamana ebhu sè adu'a, Sèttong bâkto para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, neng è bâbâ ghunong, ka'dinto bâdâ orèng bâbinè' ahli zina, ca'èpon nyo'on sapora, senno' ka'dinto, raddhin. Pas ètantang bân orèng lalakè' è bâkto ghâpanèka, "Eh, bâ'na mon lakar dhâddhiyâ bâbinè' sè mapan, wah, coba ghudhâ, wah, Juraij neng è attas ghunong, mon lakar mampu bâ'na." Akhèrra bâbinè' kèya ngoca', "Mon lakar ko' bisa, apa bâ'na hadiana? Arèya kakabbhi makompola massa sè binè' èbâghi ka bâ'na. Kor bâ'na mampu aghudhâ Juraij." Akhèrra para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, merasa tertantang sè bâbinè' mangkat ka attas. Juraij ka'dinto ta' buwâng-buwâng bhâjâng, bhâjâng sonnat. Èntarè ka dâlem, ka dâlem langghârrâ ka'dinto. Èghudhâ, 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 pagghun ta' aghuli. Abhâjâng sonnat. Teppa' ka Juraij tapè. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, saamponna pon bâbinè' ghâpanèka kewalahan, ta' bisa kaangghuy aghudhâ Juraij, akhèrra putus asa. Kalowar dâri langghârrâ Juraij, pagghun andi' atè dendam. Lah, engko' ta' narèma, jâ'. Engko' pagghun kodhu mencemarkan nama baik Juraij. Akhèrra kalowar dâri langghâr, pas atemmo kalabân ra'il ghanam, tokang wanambi'. Nah, nemmo tokang wanambi' èsemma'è. Jâ' pon tokang wanambi' semma'è, pas èajhâk bâ'na ghâpanèka, ghi' ta' padâ bân Juraij. Langsung oke langsung, jâ'. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ampon dhâddhi ongghu. Dhâddhi bân lalakè' ghâpanèka, akhèrra ollè sanapa bulân ngandung. Sè bâbinè' zina ka ahli zina ngandung. Nah, è bâkto ngandung, ampon aghâriyungan. Aghâriyungan, ètanya-tanya'aghi, "Bâ'na sapa sè mangandung?" Langsung jawabanna, "Sapa polè, mon ta' Juraij rowa sè abhâjâng." Nah, dhâddhi, ka'dinto akhèrra sampè' èkaèdhing bân rato, rato ngoca' dâ' ka parjuritsa, "Èntarè Juraij, arowa pèra' ghun kanthana ahli abhâjâng. Èntarè, èrèt padânjâ." Akhèrra sampè' bân para prajurit dâpa' ka attas, èobbhâr langghârrâ ka'dinto. Juraij para abhâjâng sonnat ètarè' ka'dinto. Akhèrra para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâbuna ulama, ka'dinto di antara sala sèttong tasalebbhâ Juraij, karna korang èlmo fikina ghi' ta' èbukka' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ'na aromasa bhâjâng sonnat lebbi bhâghus daripada nyambhâdhâni dhikana èbhu. Padahal noro' hokom fikih, noro' èlmo ta' kadhi ka'dinto. Orèng manabi abhâjâng sonnat, hokomma sonnat. Orèng manabi nyambhâdhâni dhikana orèng seppo, ka'dinto hokomma wajib. Dhâddhi, makana mon orèng andi' èlmo, sè wajib èpakaadâ' dâri sè sonnat. Dhâddhi, makana ka'dinto bhidhâna antara orèng andi' èlmo bân orèng ta' andi' èlmo. Dhâddhi, makana para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, samoghâ ananda izzat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân barokana èbâdâ'aghi pangajiyân ka'dinto, èpadhâddhiyâghi orèng alèm bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân jhughân potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, sadhâjâna moghâ-moghâ èpadhâddhiyâghi orèng-orèng alèm, orèng faqih, orèng sè paraddhu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala fid dunya wal akhirah. Amin. Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto sè bisa èatorraghi, korang lebbina nyo'on sapora. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.